Kubui hamjakma tamno hin? Bo nini thani mungsa sanyawino bo nono hamjaknai. Joto joraono bo nono miss khaimangno tongnai. Waisa phano bo nono bini langmani swrapsa phano hakchal wngnani jora riglak. Nini problem rok wngwi tongkhe bo nono help khainai. Nwng hakchal wngwi thangkhe nini bagwi bini mokolni muktwi yorwi kwlainai. Jora tong phano kwrwi phano bo nono kobor chawi rutuknai. Nini hamya jorao phano bo nono logi rwnai tai bo nono bujinai. Kubui hamjaknai bororok mungsa phano naiya tai je bwkha bai hamjaknai bo mungsa phano sanya. Obo hai hamjakma je borokni tongo bini belaino kopal kaham. Langmano twiwi kothoma swinani belaino kwlai. Phiyaba o kothoma hai langmano khlaiwi tlangnani belaino kutuk. Tatal hamjaknairok borokno simi tekto riya, borokni naithothok langmano bo sachuwi rwo. Jotoni sai hakchal tongwi hamjakmanino kubui hamjakma. Tamo khe hamjakmao mungsa chaya phunugwi maya. Je borok kubui hamjaknai bini thani hinkhe hayungni slai phano naithok wngkha bini hamjakma borok. Bo naithok sitrano naiya, bo naio kubui hamjakmani puitoni bwkhano. Kebono naising rwnani hinkhe belaino kwlai, tai kebono naisingwi tongnani hinkhe aswkno kutuk. Kaisa rangchakno horo rutuknani hinkhe rang khoksani mombati phano se samungo nangwi thango. Obo haino langmao kebono aswk chikon ta uansukdi, keboni hamjakma borokno segwi hamjagwi mano, phiyaba keboni mokolni muktwi phaijak jorano kebo segwi nawi manya. Hamjakha hwnkhe hamjagwino thangdi, hamjakmani borokno satoknani rok ta uansukdi. Nwng bono satogwi rikhe bini mokolni muktwi belaino yornai. Hamjakmao kwnwi bwkha miliwi hamjagwi thangwi mankhe abo se kubuini hamjakma. Langma bai kwrwngjak YouTube channel ni ang Amol. Bayarok norok o video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi. Tai video no chajagwi tongo hwnkhe please like tei share khai rwna ta pokdi. Tai nwng ani channel o kwtal phai tongo hwnkhe subscribe khaiya hwnkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai rwdi. Tamo khe ang jephru kwtal kwtal video dao aphuru no jotoni sai swkang notification nini orono sogwina bagwi. Hinkhe video ni paithago joto bayarokno hambai, norokbo kaham kwrwngno tongdi.